Ma khlainai, ma khlainai. Gas company samungno kaham khe dadi dadi khe ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Gas bottling dakti dakti chalu ma khainai. IOC gas bottling o local borokno bisi kwbang khe sujug ma rinai. Obo hwnkhe kaisa oro gas company khlai khulukjakha. Ar bisingo oro agi chini borok rok huk haba khai chama jaga. Jotono phosol khai chama jaga obo. Jokhon to sorkari accord langkha hwnkhe khe no chini borok rok aphuru khai rohor laikha. Ar pore khe borok oro subida rwna hinwi salaijak na phuru. Hai phano tabuk khai borok obo chini borokno rwna rwya wng tong tei chini local rokno. Hwnkhe tabuk borok aphuru rang bo o kani 90,000 khai busu jani bo se rwsugo. Hai phano second batch rwna kok rwliya pho. O jaga tabuk haino se abo magana klaijak abo chini borok rok kunu phano subida manani. Lama kwrwi. Lama kwrwi. Oboni bagwi chwng tabuk oro obo hai khe chwng andolon khai cholilai tonglaio. Chini borok, chini local area ni borok, chini jaga, chini area, chini ADC, chini mo o Bogan Chaudhary para ni borok rokni jaga obo. Chwng jesa khe phano oro chini borok rokno chini bwsa bwtwi rok bekar kwlai tongwi chwng jesa khe phano tabuk oro manna nango. Chwng o jaga tini kha dumung phunukma khe hai. Tini o jaga o gas bottling swlamjakha. O gas bottling kaisa Indian Oil Corporation. O jaga o mo hwnkhe chini local ni jaga, chini Tiprasa rokni jaga besirbak o jaga joto se chini Tiprasa ni jaga. Hwnkhe tamni khe chwng sikango nukha tini o jaga BJP flag twilaiwi o jaga borok kaisa deputation rwphaima rok nukha. Abono twiwi chwng belai kheno wana laikha local wngwi, tamni hwnkhe borok le rajnitik babe hai. Chwng hwnkhe chini local. Tini o jaga o chwng chini se jaga twlangjago hwnkhe o jaga chini borokno bisi manthai kwlaio. Je jaga twlangjaknai rok teibo kwbangma tongkho, borok manya kho. Borok bo mannani. Aboni bagwino chwng tini o jaga bikhub misil ma khlaikha. Hwnkhe chini naimung to obono, jahate chini ADC ni borokno kwbang khe samung sujug ma rwnai, chwng o jaga o non ADC ni borokno danani obo chwng sujug rigwlak. O jagani mung? O jagani mung khe mo Borjong Nagar area, khe block hwnkhe Lephunga. Tini mo chwng nukha, chini mo gas bottling chini mo ADC under o. ADC under ni bisingo mo Borjong Nagar, tei mo local, tei oroni joto jaga rok chini joto ni chini o area ni borok ni. Amoni bagwi chwng oro joto chini manthai suktai nangmani borok kormochari rokni bagwi chwng tini andolon ma khlaikha. Chini nangmani borok chini local no talangjakya, non ADC ni borok no rwna nai tongo, amo bagwi chwng chajakya. Tei kisu din chwng oro khnaga, non ADC ni borok oro samung mana bagwi kisu andolon khlai thangkha, amo belai khe chwng selengo, a durniti borok oro ta phaithung, amoni bagwi tei oro kaham khe chini gas bottling o je borok niyok talangmani, load unload je labour talangmani, amorok kaham khe samung maya. 30 dino Sunday no bad khaiwi 15 din se samung mano borok, amoni bagwi bono songsar cholna belai khe kothin. Tei baki nangmani samung rok, nangmani samungni je kormochari talangna tongma ba ambo talangjakya. O 2 mas o omo hai khe kebengjagwi tongo, amoni bagwi chwng tini local chini mo Borjong Nogorni bising phano mo Gongaleng, mo yang Joromodi, yang Sombaram joto kidingwi tini oro local ni borok rok tini oro andolon khaina ma phaikha. Jora chwngno load unload labour nukha 32 jona, tei kisu canteen o talangjakha char panch jona. Oro khe chini borok mangda talangkha na wanjwi mangda? Load unload khe chini borok mano, khe canteen kisu non ADC ni borok wanjwi rok tongo. Amo chwng gosi manya, oro jotono chini borok mana nangnai ba chini local mana nangnai, amo chwng jibono gosi manya.